Иштта тӀекхочу 22-чу март, 22-чу мартехь ду Ӏай, бӀаьсте къаьста де. И де дӀадаьлча, ши кӀира даьллачул тӀаьхьа тӀехьона тӀейогӀу гота йоккху. Гота йоккхучу хенахь цӀера кӀега лаьттах буьйлина буьйса олу, хан олу цунах, хӀунда аьлча латта дохлуш Ӏе йолу хан ю и, лаьтта Ӏе йолу хан ю. Охана дан дезачу метте гӀаж юьллуш хилла. Оцу гӀажан ӀиндагӀа дац мел ло делкъа хенахь. И де деза де лоруш хилла. Цу дезачу дийнахь бобераш кхобучу зударшна сагӀина хӀума а луш, баккхийчу нахана, берашна совгӀаташ а деш, кечамаш беш хилла. ЦӀеста пхьегӀаш, оьза пхьегӀаш, къага а йой, Ӏуьйре малхе хӀоттош хилла.